מען זאגט נאך ר' שמחה זיסל, געווען פון די קעלעמער פון די קעלעמער חדר, האט ער געזאגט א מורא'דיג ווארט, ער זאגט פארוואס האט די אייבערשטער באשאפן יעדן מענטש מיט קרומקייט, יעדער האט עפעס קרומקייט, יעדער איינער האט עפעס א קמימיות, זאגט די אייבערשטער האט באשאפן קרומקייט פאר יעדן אז מיט דעם זאל מען קענען דן זיין לכף זכות מענטשן, אסאך מאל דארף מען דן זיין לכף זכות, ס'גייט נישט, מ'מוז מאכן עפעס א קרומע סברה, פאר דעם האט די אייבערשטער באשאפן א קמימיות, א קמימיות למה נבראו? לדון את האדם לכף זכות, די אייבערשטער האט געמאכט קרומקייט כדי צו קענען דן זיין מענטשן לכף זכות. כ'האב געהערט א מעשה וואס איז געווען יארן צוריק, ס'איז געווען דא אין אמעריקע א ארטיסט, א מעלער, א מורא'דיגע שיין, געמאכט הערליכע paintings, געווען א פרייע איד אבער, געווען א פרייע איד, ער האט אסאך געמאלן, געלייגט די גאנצע נשמה זיינע אין art און אין paintings און די זאכן, פארקויפט גרויסע געלטער אין די גרעסטע galleries אין וואשינגטאן און די אלע פלעצער האבן פארקויפט זיינע זיינע מאלערייען. עפעס האט ער געהאט עפעס א נאנטע חבר א פרומע איד, יענער האט גערעדט מיט אים, צוביסלעך איז געווארן מער און מער פרום ווי נישט ווי האט ער געהאט אזא אמת'ע טיפע מחשבה'דיגע נשמה דער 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 ארטיסט, האט זיך אנגעהויבן דרייען מער און מער מיט פרומע אידן עפעס, און דער איד איז געווארן א פולקאמער בעל תשובה, געווארן ממש א בעל תשובה. און די פלאץ ווי ער האט געוואוינט דארטן ערגעץ אין עפעס א פארשטופטן פלאץ אין אמעריקע האט ער געזען ער וועט נישט קענען דא צופיל פירן א אידישן לעבן, ער האט זיך אויפגעשטעלט און ער האט זיך אריבערגעצויגן קיין ארץ ישראל. געקומען אויף ארץ ישראל, און דארטן פארשטייט זיך אסאך מער מחזק געווען, און שיעורי תורה געלערנט און אלעס, אבער ער האט ווייטער ממשיך געווען מיט די art. האט ער איינמאל געמאכט צוויי בילדער, הערליכע בילדער, מורא'דיגע שיינע בילדער, געענדיגט מאכן די בילדער, און יעצט דארף מען גיין אין א גאלעריע עס פארקויפן און מ'קען מאכן גרויסע געלט, דאס איז געווען ממש זיין פרנסה, נישט געהאט קיין אנדערע זאך, דאס איז געווען זיין פרנסה נאר געווען בילדער. נו, קען, גייט דאך נישט אריין גלייך אין א gallery בילדער, יעצט דארף מען גיין צו א framing פלאץ, ווי מ'מאכט א מסגרת, א frame, און מ'דארף עס frame ען. ער קומט אן צו איינע פון די framing פלעצער, עס איז א פארנומענע פלאץ, מענטשן קומען דארט, מ'קומט און מ'גייט, זייער זייער אזא busy פלאץ. ער קומט אן מיט די צוויי בילדער, און ער זאגט אז ער דארף frame ען די צוויי בילדער. וועלכע סארט frame ווילסטו? די שענסטע וואס קען זיין, זעסט דאך זיינע בילדער דאס איז עפעס שיין. אה, דו מיינסט יענע mahogany האלץ מיט דאס, okay. יעצט מוז ער ווארטן זעקס וואכן ביז דאס איז גרייט, אונז מאכן עס נישט אויפן פלאץ, אונז דארף מען דאס שיקן אהין אהער, א גאנצע דאס, די האלץ, מ'דארף ספעציעל order ן, א גאנצע תורה. זעקס וואכן? פיין, זעקס וואכן, okay. זעקס וואכן, וויפיל וועט עס קאסטן, כך וכך. ער גייט ארויס פון געשעפט, איז גראדע דער באלעבאס דארטן, דארטן געארבעט א מאן מיט א פרוי, איז דער מאן זאגט אים, דו דארפסט האבן א קבלה, א receipt? זאגט ער, ס'גוט, ס'גוט, ס'גוט. און עפעס האט אים אזוי אריינגעזינגען אין די מח, אזוי, פארוואס נעמסטו נישט קיין receipt? אפשר דיך בא'גנב'ען, דו קענסט דעם מענטש? האב איך געדאכט, נע, וואס עפעס, איך בין א פרומע איד, זיי זענען אויך פרומע אידן, אה, חס ושלום, ס'איז פיין, ס'איז נישט. פיין, ס'גייט אריבער די וואכן, גייט אריבער זעקס וואכן, נאך זעקס וואכן קומט ער צוריק אין געשעפט אויפ pick ן, יא, פארמאכט די קעסטל, פארמאכט די box, עפנט אויף די box, נעמט ארויס דארטן די ערשטע בילד, wow! שיינע frame! ער קוקט אריין אין די box, ס'איז ליידיג. פרעגט ער ווי די צווייטע בילד? יעצט די מאן איז נישט געווען דארט נאר די פרוי איז געווען, זאגט זי דו האסט נישט געברענגט קיין צווייטע בילד דו האסט געברענגט איין בילד. די וואס? איך האב געברענגט צוויי בילדער! אנטשולדיגט, שריי נישט, דו האסט געברענגט איין בילד. דו ביסט משוגע! זאגט ער דו האסט א receipt? דו האסט א receipt? זאגט ער ניין איך האב נישט גענומען קיין receipt, פארוואס טאקע האב איך נישט גענומען? דו האסט געברענגט איין בילד. עס קען נישט זיין! הער מיך אויס, איך ווייס פון איין בילד, מיין מאן האט אנגעקומען בערך א האלבע שעה ארום, אפשר ווייסט ער פון א צווייטע בילד. א האלבע שעה שפעטער ער קומט אן, און ער זעט דעם מאן, ער קומט אן, ער זעט דער מענטש איז ברוגז, פרעגט וואס איז געשען? זאגט ער, איך האב געברענגט דא צוויי בילדער, דו געדענקסט נישט צוויי בילדער? זאגט ער, דו האסט א receipt? זאגט ער, ניין, איך געדענק נישט קיין צוויי בילדער, איך געדענק איין בילד. עס קען נישט זיין, איך האב געברענגט צוויי בילדער! געשריגן קולות, sorry, צאל פאר דעם און גיי. איך צאל גארנישט, האלט עס אין די געשעפט, אדער צוויי בילדער אדער גארנישט, איך דארף עס נישט האבן. עטס נעמט זיך צו מיין פרנסה, עטס ווייסט איך לעב נאר פון דעם, נאר די בילדער, נאר די, שרייט קולות. ער גייט אהיים, און אזוי ברוגז. ס'איז אריבער א טאג, צוויי, און הייבט אן טראכטן צו זיך, אזעלכע מיני מחשבות זרה'לעך אזעלכע, פארדעם בין איך געווארן פרום? איך בין שוין אכצן חדשים א פרומע איד. רבונו של עולם, דאס טוסטו צו מיר? יא, די סארט מחשבות קומט אריין. וואס איך האב געטון דאס אהין אהער, און איך האב געמיינט אז אלע פרומע אידן זענען פיין, דא קום איך אויף ארץ ישראל, גנבים, מען באגנב'עט מיר ווייל איך האב נישט קיין receipt, אהין אהער, עס האט מיר ממש וויי געטון, זייער זייער וויי געטון. פיין. אבער ווייסט איך טו אים טראכטן, ווייסט איך, ווי נישט ווי, איך בין א בעל תשובה, אפשר איז עס א נסיון פון הימל. לאמיך גיין לערנען. האט זיך אוועקגעזעצט לערנען. געלערנט א מוסר ספר. און איינע פון די מוסר ספרים, ווייס נישט וועלכע עס איז געווען. און א גאנצע שטיקל וועגן דן זיין לכף זכות, מ'דארף דן זיין לכף זכות, אז א מענטש אפילו ווען ער זעט זאכן וואס מאכט נישט קיין sense, זאל ער זיך באמת אריינלייגן צו דן זיין לכף זכות, ער האט זיך געלייגט שלאפן יענע נאכט מיט א הרגשה אז די איינציגסטע זאך וואס קען זיין דן זכות איז אז זיי מאכן נישט גענוג געלט, זיי האבן אים בא'גנב'עט, און זאל דארפן נאך אפאר דאלער, פיין. האט ער געטראכט, ווייסט מארגן קום איך אריין אין געשעפט, איך גיי זיי זאגן קלאר, איך פארשטיי עטס האטס מיך בא'גנב'עט ווייל עטס דארפטס געלט, זאגטס מיר וויפיל עטס דארפט, כ'וועל ענק געבן נאך געלט, וואס דארפט עטס מיר בא'גנב'ענען? יא יא, החלטה גמורה. ער ליגט אין בעט, טראכט ער, דאס הייסט נישט דן געווען לכף זכות, דאס הייסט דן געווען לכף חובה, די האסט שוין decided אז זיי זענען גנבים, די האסט שוין געמאכט החלטה זיי זענען גנבים, עס מארגן קומען און זאגן איך פארשטיי ביסט א גנב, לאמיר דיר געבן נאך אפאר דאלער, גנב'ע מיר נישט. ניין, מ'דארף דן זיין לכף זכות, זיי זענען נישט קיין גנבים! און ער ליגט אין בעט און ער טראכט וואס קען איך דן זיין, וואס וואס האט געקענט געשען מיט די בילד? אינמיטן פאלט אים איין א מורא'דיגע געדאנק, אפשר האבן ביידע בילדער זיך אזוי צוזאמגעקלעבט איינער צום צווייטן, ווי נישט קען געשען, נישט געכאפט אז זיי האבן געמאכט א frame ארום דעם. צומארגנס קומט ער אריין אין געשעפט, מען זעט ער איז מיט א שמייכל, האט זיך שוין אביסל בארואיגט, זיי פרעגן אים יא? זאגט ער איך וויל ער זאל צונעמען די גאנצע frame, זאגט דער מוכר אה, אויב מיינסטו אז איך גיי עס צונעמען פאר דעם, פאר דעם וועסטו נישט צאלן פאר דעם frame, האסט א גרויסן טעות, דו גייסט צאלן, אונז האבן מיר געארבעט, ס'האט מיר געקאסט, זאגט ער ניין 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 ניין, איך בעט דיך צונעמטס עס, מען צונעמט דעם frame, זאגט ער לאמיר זען עפעס דא, מען גייט יעצט צום בילד און יא, ביידע בילדער זענען געווען געקלעבט איינס צום צווייטן. זיי קוקן אים אן און זיי זאגן, זאג, דו האסט עפעס hocus pocus, דו האסט כוחות, דו האסט רוח הקודש? זאגט ער, איך האב גארנישט, איך האב נעכטן געלערנט א מוסר ספר אז א איד דארף דן זיין לכף זכות, איך בין געלעגן אין בעט נעכטן נאכט און איך האב מהפך געווען בזכות, וואס קען איך טון? די איינציגסטע וועג וואס איז מיר אויסגעקומען איז נאר דאס, און ס'איז דאס, און געב א קוק אז ס'איז געשען. און די צוויי אידן זענען אזוי נתפעל געווארן אז זיי האבן אנגעהויבן מפרסם זיין דעם ענין פון דן זיין לכף זכות אין זייער גאנצע געגנט איז געווארן א מורא'דיגע התחזקות אין דעם ענין, מען האט געמאכט שיעורים אויף דעם זאך און אלעס אויף דעם נקודה פון הוי דן את כל האדם לכף זכות, רבותי וויפיל מאל זענען מיר זיכער אז יענער איז א שייגאץ, ער וויל מיך בא'עוול'ן, און דערווייל כאפסטו נישט אז עס גייט נאך מער, נישט נאר יענער וויל דיר נישט בא'עוול'ן, וויפיל מעשות איז דא רבותי פונקט פארקערט, יענער האט געמיינט א טובה.